Dak alo, dak than pame. Hut, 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 arjap lu noi. Chethan. Kardom don marli. Welcome back my YouTube channel. Lapen nanglitum kadokave ta me-et me-phung lang pusi ning chethelo. Lasi labangso video lang-ik tha. La ilitum chingki chethan nang nang. Lapen neli channel along si subscribe kelang pute subscribe dam-ik tha. Monit aphrang sitame neli video kelang longver aphan tangte labangso video kecheng pen kejut lang-ik tha. Adung an sound loilo. Dak alo, dak than pame. Hut, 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 arjap lu noi, chethan noi. হৈ আছে, হৈ আছে। Prashanto he? Prashanto si pulo. Anke nang logot mama lo do? Angtong. Komat Angtong? Angtong ti. Ante? Ahem na lo lake, ahem. Alon. Anon? Alon Terang. Na lo ahem lake? Ria. Acha. Prashanto si nai pulo di. Prashanto si poisa nai pilo. Oh, ja gari jangthu ya. Gari jangthu ya ta. Pen dolang ma, bang on lo. Bang phli, cameraman bang Lipson. Ha? Lipson. Lipson konat lo? Ria. Ria. Akur, akur. Akur. Akur Terang. Lipson Terang. Atum bang phli. Kejor am dam konat lo? Prashanto. Prashanto along lo. Konat lo poisa pi Arjun? Konat lo poisa nai pi? Elin konat ador lo? 18. Ha, ha? 18. 1800. 1800. Kunte? Maha elin. Elin lo. 18 rupees. নাপায়। দি আছে সিহঁতক। 18 টকা দি আছে ন কেজি? 1 কেজিৰ পৰা 18 টকা ন? Konat na lo nangtum kelik tang la? Neda duibar bar. Konat na lo kelik na chethan no, no. Tobe jo pangthang lo ma la kelik? Kali tobe jo pangthang le. Ante? 4 baji bai. 4 baji. Konat na lo ke hala parai ta lik bono tu. Ne lapu na dun duibar batahini bana. Batahini. Nang men pulo? Ne Joysing Hanse. Nang rong men, nang po men than. Ne po men Sarsing Hanse ne rong. Maini Teron arong. Maini Teron arong. Maini Teron arong pensi dak Ria pe dolo kanghuji aphan lo bo. Ha? Kanghuji aphan si dak Maini Teron arong dolo. Ha? Nang lo porhi to bang ma ma kachonghuji aphan lo room do ke. Koson na na. Kosonsi nang son eklem nangpo? Nang porhi vet ning mati ko. Methang, methang. Bagan ta ihupi lir. Dak ji me. Longsing Bey he. Oh, Longsing Bey he. Oh, nang jor pi thai ngen non ke jor por elang mati. Kadila. Mo porhi si ke bang nang dak kanghu kam e char lo pulo. Keng keng pe ko to chethan thede. Ini. La Ria pe do si pharang. Tangte nanglitum labangso video thekpon long mati di. Tangte kecheng pen kejut labangso video langnon. Kopi apot kopi alamthe pensi labangso arleng hai aphan kokchek ma. Anu kaprek kali mena Karbi jan la puvoiphit sitame neli kecheng pen kejut angton abang nangthan ik flir po. Lasi labangso video abangke alangliphan nepchek athe abangke kove kanghu pu. Ladak Maini Rongsor asor si dak Vothatlangso area si dokoklo, dak longle chonam lo, dak dokoklo, kaporhi si kedo pu arleng hai atum abangke. Amatsi akove kanghu abangke dak Panbari akove, Behem akove pu. Amatsi ketoivek abangphu abangke bang keche aso Prashanto pu, hala dak Vothatlangso dolong kejut pen ar-e size, ladak si alangli dukan bo, boiler ta jorjor lapen ke business si klemklem, la kove hui pini ne business si klemklem. Amatsi halatum si la ili Karbi ariso atum aphan toilo, lason son inghu klem un pusi alanglitum aphan abang toilo, bang phli pen la inut aphan abang nepcheklo, latum abang katlaplo. Amatsi hala bang keche aso atum si ilitum Karbi Anglong along son nangkachejokdun pensi ili Karbi atum aphan lason son kanghu klem un jan un pu nangkenepdun pen nangkaphalangno pu abangke ilitum dojoi nangne, ilitum sodak pen ingsai nangji. Lasi hala keche aso aphan abangsi ilitum sodak pen ingsaise pute non ephrang sitame ilitum Karbi Anglong ke ilitum ariso ejang aphan sitame nangkaphalangno si non ephrang sitame nangbor-i ponbompo. Lasi alangliphan rep ritarlip, non adokan ta bonchek pu Vothatlangso. Lasi alangliphan ritarlip pamesi ilitum nep ingnangsi sodak pen ingsai nangji, jongsi ingsaise pulote ilitum non ephrang sitame lapusonsi nangman bompo lapen ilitum riso ejang sitame kanahok thidungji. Non sitame alanglitum dak Maini arongso pen dak Vothatlangso si alanglitum kaporhe si nangkedo pu. Lasi kaporhe nangkedo pen alang abangsi sonson jangthu kethai gari kedam kevan la kove kanghu kadokave sitame laso keche aso abangsi Prosonto pu, laso keche aso abangsi latum aphan tangka abang kipi, lapen kove ta lasi namdun pu. Lasi nangtum ta chinilo, la rat kangsai kosonsi kangsai nangji ma janing abangke nanglitum ta chinilo. Lasi sodak pen ingsaise pulote non ephrang sitame lasonsi dobompo. Lasi neli video abang pading-o-elo. Pen non ephrang sitame non ariso ejang atum madu pusitame ilitum Arnam jongsi ilitum aphan emek eno nangbi pen iri ekeng nangpalokle pen jongsi ilitum lahai kanghu kanghi orlang no ilitum choklem lang pulote pirthe ke kechar athai si ave, mo inep longchek pulote therak meme lapen ijot alam do. Lasi laheihui abangke non ephrang sitame ilitum kanghu kanghi laheihui abang klemkledet si keme, Arnam jongsi ilitum aphan iri ekeng nangpelokle pulote ilitum chongdat, ilitum kechom ave thomkep sitame chonghu hejaje pen chongdat chotolo pen ta ko-ansi ilitum chopo. Lasi laheihui chongdat chotolo pulote ilitum cho sita ik-un-e. Lasi ilitum laheihui kanghu kanghi pen chepajoksi ilitum laheihui orlang no kam lang no choklemkle pen ilitum non ephrang kosonsi bangso pirthe along choboche mesenji rengdok rengni pen boche ma lake ilitum Arnam si ilitum aphan emek eno nangpalokle pen jongsi nangbilo pulote ilitum ansose non ephrang choklem sitame bang Arnam nangpipon bomji. Lasi non ephrang sitame neli kadokave aphanta choningrilo. Lasi laheihui orlang no kam lang no laheihui abangke choklemkledet si keme. Lasi pini video abangke la-ansi kangtonlo. Lasi neli channel alongsi subscribe lang pulote subscribe dam tha. Non ephrang sitame neli video kelang longver aphan. Lasi laheihui kam lang no abangke choklemkledet nangji. Lasi neli pudam, lasi pini video abangke la-ansi kangtonlo. Dome thakme, kardom.